Awak. Ini apa? Eh, dah pakai mic-nyo. Tapi kan di bawah 100, nak kan komentari tu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim ala hadzal nabiyil karim, sayyidina wa maulana wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Yang pertama sekali, marilah kita panjatkan atas syukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana Allah telah limpahkan kepada kita nikmat berupa penglihatan. Allah berikan kepada kita kesehatan sehingga kita dapat berkumpul bersama-sama dalam melaksanakan tausiah Ramadan yang sekali 1 tahun kita laksanakan bersama-sama di dalam masjid ini. Salawat dan salam tidak lupa pula kita hadiahkan kepada junjungan Nabi besar kita, yakni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah berusaha payah memperjuangkan agama Islam ini dahulunya. Oleh karena itu, marilah kita bersalawat atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang berlafazkan doa, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Baiklah, saya berdiri di sini untuk melaksanakan protokol yang mana agenda kita pada malam hari ini. Yang pertama adalah tausiah Ramadan yang akan dibawakan oleh saudara kita, yaitu Ustaz Doni Putra. Kepada Doni Putra kami persilakan dengan segala hormat. Langsung. Langsung namo ni. Karupuak badaruak-daruak, dikunyah badasau-dasau. Tapaik ambo sadang duduak, rupo namo ambo nan taimbau. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'da, amma ba'du. Indak dipapanjangkan kato-kato mukaddimah. Langsuang sajo yang ambo hormati kepada bapak-bapak yang sempat hadir pada hari ini, yang ambo hormati kepada tuanku alim ulama, niniak mamak, cadiak pandai nagari. Akarnyo tampek baselo, batangnyo tampek basanda, daunnyo tampek banaung, ka pai tampek batanyo, ka pulang tampek babarito. Yang ambo hormati kepada pemuka adat, pemuka sarak, termasuk di dalamnyo dek Malancuang, Panglimo, dek Jumati, pegawai adat, dan paik pagaran pokok nan tahu cadiak pandai nan arif bijaksano, tahu dek angin nan ka baseru, tahu dek ombak nan ka basapuang, tahu dek atok nan ka mancucuah, tahu dek midak nan ka maimpok, tahu dek bayan kato sampai sarato iriang dengan piriang. Balun takilek alah takalam, bujang sako 30, alun liek alah tamakan, rasonyo lah tibo di dalam tubuah. Yang ambo hormati ibu-ibu sekalian, selaku induak-induak bundo kanduang, limpapeh rumah nan gadang, samarak koto di dalam kampuang, panghiasan dalam nagari. Nan iduik tampek banaza, nan mati tampek bakaua, ka Gunduang-Gunduang, ka Madinah, sapayuang pai ka sarugo. Nan ketek indak tasabuik namo, nan gadang indak tasabuik gala, baik barado di lua maupun barado di dalam, ambo hormati, insya Allah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabalun ambo mulai pengajian ko, ambo mamperkenalkan ambo dulu. Namo ambo Doni Putra, panggilan ambo Pole Doni Kuliah Putra. Alamaik ambo Palembayan, Kabupaten Agam. Kalau di siko ado pulo dunsanak ambo, cucu dari Haji Mawi. Tau bebok. Suku ambo Sikumbang. Ah, inilah Sikumbang siko. Jadi, sabalun ambo mulai pangajian ko, ambo minta maaf kapado Bapak Ibu. Baliak makan, Bu. Bu, oh, Bu, iyo makan, Bu. Anyang sate baal. Kalau lai kato-kato ambo beko, dek lidah indak batulang, gigi indak bapaga, kalau ado tasingguang nan mai, baliak bamaafan ambo, Bu. Alhamdulillah, alah salasai. Tantu makin sudah tu, tantu manyambung, ini lah. Sabalun ambo mulai pangajian ko, ambo minta maaf gadang bana. Walaupun kito duduak saamparan, tagak sapamatang, nan kadar iman kito lah samo, Pak, Bu. Ado lo urang mandanga kaji tangkak ikan sehat. Baa nan ikan sehat? Tanak nasi, uwok lado, tunggu sabanta supayo nyo masak. Danga kaji rusuak ka dado, supayo barubah sipaik awak. Tu nan ikan sehat. Ado lo urang mandanga kaji tangkak ikan kanai bius. Baa nan ikan kanai bius? Nan muluik lai tangango, kanai makan indak talok. Sangko awak mamikian iduik ka mati, kanai aia liua lah bapetai-petai kalua. Nan katigo, ado lo urang mandanga kaji tangkak ikan mati. Nan kapalo lai maangguak-angguak, kanai makan indak talok. Ambo sangko kaji ambo nan nyo angguakan, sanang diapuak mangko ka maangguak. Kalau di iko kaji ka didanga, apo nan dapek kito? Kasudahannyo, baralek urang di Pinagaran, di anak urang Simpang Tigo, mandanga kaji pantang tingga, nan parangai tangkah tu juo. Baiklah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai urang-urang nan baiman, kutiba alaikumus siyam, kutiba tamasuak fi'il amar, Ibu. Kalimat perintah, diwajibkan ateh kalian bapuaso. Kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Sabagaimana urang-urang sabalun kalian, agar kalian batakwa. Ah, jadi puaso ko untuak apo, Bu? Oh, untuak apo puaso, Bu? Tamanung sajo, eh. Puaso ko untuak awak, supayo awak batakwa. Jadi, tu yang dinamokan puaso ko. Dalam puaso ko, Allah manyuruah awak badamaian. Ali badamaian ibu sakampuang. Lai bakasapoan. Alhamdulillah. Nan bedo indak bakasapoan. Jadi, minta maaflah kapado urang-urang, kapado kaum muslimin. Ali bamaafan kito sasamo. Lai. Kini ambo batanyo kapado ibu, ma gadang ibu pado laki ibu? Ma gadang ibu pado laki ibu? Nan gadang apo derajat, eh? Ah, apa je lah. Ah, laki ibu nan gadang tu. Karano baa? Karano ibu indak sumbayang, suami ibu ikuik badoso. Ibu mambuka aurat nampak di urang, laki ibu ikuik badoso. Tu mangko bamaafanlah kito sasamo ko. Lai ibu mangaton sabalun puaso. Basiko, kalau ibu baajo atau bauda? Lai. Eh, Jo. Eh, Jo. Oh, kalau lai muluik nan lai salah kecek ka Jo. Kalau kain urang barasiah basasakan. Kalau ndak urang lo ambo boson talambek lo, kalau idangan talambek makan. Atau agiah maaf lah ambo, Pak. Agiah maaf lah ambo, Jo. Anan jawab laki ibu. Jadi kini dia maafan ka, tapi jan ka buek rendah. Mangapo? Apo nak buek? Yo, di ado tu zaman muda, Pak. Lamo awak minta maaf, banyak lo cincong, eh. Tu baa ko je, tu baa ko je. Kamangkek ni kau. Mangarengkang kau. Lah mangarengkang kau ajo ka kalabiahan bana. Tu baa ko je, tu baa ko je. Baiko tangan ko. Sudah jadi minta maaf ka sudah ni leh. Tu ka sudah ni. Kau jalan ni, kau nak jalan, kau kiok kan. Kau induak-induak lah orang baiko kan. Kau jalan, kau kiok sebuah lah. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Jadi, katiko nyo bajalan, kain baju lamai, tu baju lamai, ambiak tu dolen. Sabi, tu sabi nan pontong, ambiak. Sama, tu ambiak, ambiak tu dolen. Lah diangkuik tu dolen ko. Lah diangkuik, caliak pingin, lah dulu baimbau. Lah bajalan duo tunggak, dakek batang jariang, takana buruang, eh. Buruang tingga rumah. Naik bau, eh? Naik bau. Jadi, takana buruang baliak, liak. Setelah nyo baliak, mangalo tu baliak-baliak, ado namo di tapau, buruang nan tingga. Ado kecek rumah. Nan buruang tingga, nan pai, nan ajo pai, nan buruang tetap tingga. Ndak bisa, ado nan ka mapai buruang ni, buruang tabuih. Lah paregang buruang lo. Setelah nyo pegang, paregang buruang an, di baa kandak tika pun. Jadi, pokok e buruang ndak bisa dibao. Apo indak, ndak bisa dibao, mak, lah, ndak jadi namo pai kan. Jadi, galak nan dapek di wak ko. Galak nan dapek di wak nan padamai lo, jan tangkah buruang tadi lo. Nan kaduo, magadang ibu pado urang tuo ibu. Magadang urang tuo. Itu lah pasti lah. Lai minta maaf ibu pado urang tuo ibu. Lai, kalau lai dari duit lah. Kalau mati pangancau minta maaf, Ustaz. Ditagangkan rumpun pusaro, didoakan inyo supayo indak diazab eleh, baranti azab sabanta. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Nan katigo, kalau seorang muslim meminta maaf kepada sesamanya muslim. sasamo muslim, kito batobaik. Tobaik nan tarimo Allah ado tigo macamnyo. Awak manyasai perbuatan awak, baranti awak perbuatan awak nan buruak tu. Nan katigo indak ulang lagi ka salamo-lamonyo. Ado ciek nan indak bisa dimaafkan, itu kapado sasamo muslim. Kalau ado kesalahan sasamo muslim, tu minta maaf kito samo-samo. Minta maaf. Apo tu? Sabalun kito mati, yang namonyo kematian itu ndak bisa ditunda. Tapalah dalam kitab Ihya Ulumuddin, Imam Al-Ghazali pernah berkata, masa yang paling lama adalah masa yang telah berlalu, tidak berturun lagi untuk selama-lamanya. Masa yang paling dekat adalah kematian, sampai sekarang belum tentu kapan waktunya. Jadi, kematian ko nan sangaik dakek di kito. Dak ado nan dakek kecuali yang namonyo dengan kematian. Iyo ka mati bebok. Iyo ka mati. Ciri-ciri urang ka mati lah nampak dek urang tu, Ibu. Ndak bisa maindak, ya. Ado tando-tando ka mati ko. Kito tahu, macam tu. Nampak ado tandonyo. Alah, mah tando ka mati. Dicaliak kulik lah banyak nan kanduang, dilesek uban lah banyak manambuah, gigi lah banyak nan kukuah, mato lah mulai kabua-kabua, nan katuju makan bubua, tibo duduak lah suko mambujuak-bujuak, raso ka lah madok ka pintu kubua. Itu. Muko lah kanduang lah jaleh lah nampak tu, Wak. Ayo samo indak, men lah. Eh, Ustaz, nan tuo dari awak lah mati, nan mudo dari awak lah mati pulo, tapi jan cameh, Ibu, nan mati dapek pambagian sakali surang. Jadi, yang namonyo dengan kematian, contoh dakek kematian waktu ambo mambali oto, ka oto di ambo ko untuak pai manceramah. Pulang ambo manceramah, ambo sakik, ndak mungkin di rumah, dibawo ka rumah sakik. Satalah tibo di rumah sakik, urang rumah tibo manjapuik, malaikat tibo manjapuik mati. Sadatiak pun indak bisa ambo bakuaso di ateh oto nan ambo bali baru tu. Terputus semua cita-cita, musnah semua harapan, arti semua angan-angan. Jadi, apo bana kok kayo bana, kayo lah, nan sumbayang jadi tingga. Tinggi bana pangkek awak, tinggi lah, nan sumbayang jan tingga. Ambo Ustaz, ambo bagala harimau jantan manjadi rajo di tangah utan. Sampai bilo manjadi rajonyo? Katiko kaki yo lah tibo urang mamburu lah dikabek kakinyo tangan, apo ka dareh sabuah harimau tu? Indak. Jadi, nan harimau lah inginnyo manjadi rajo. Walaupun indak ado utan imbo pamilihan umum, nan harimau lah rajo. Jadi, nan harimau indak mambela umatnyo, malah makanin umatnyo. Tu nan rajo. Nan salah di awak presiden Jokowi, Bu. Bu, kemana ni, Bu? Presiden kito Jokowi, Bu. Ai, samo presiden aja lah. Jadi, kawan yang paling setia bagi kito, bukan harta benda. Kawan nan paling setia samo kito yang banamonyo sumbayang. Sumbayang tu sangaik dakek di kito. Sangaik dakek. Karano dakek tu lah kito indak baranti sumbayang. Elok sumbayang samaso kini, sabalun goyah lutuik jo kaki. Sumbayang itu ringan sakali, indak sabarek-barek ko goni. Kalau lah tuo baru sumbayang, lutuik lah goyah, pinggang lah tagang, di bawah rukuak raso ka takongkang, di bawah sujuik raso namo tajilantang. Kalau tuo payah. Sagalo payah. Nan salah, urang didikan subuah tu sampai tarang waktu. Hidup bagaikan sebatang pohon, lebat bunganya serta buahnya. Walaupun hidup 1000 tahun, kalau tak sembahyang apa gunanya? Walaupun hidup 1000 tahun, kalau tak sembahyang apa gunanya? 1000 tahun indak sumbayang, ndak baguno doh, Bu. Apolagi 50 mati, ndak baguno doh, Bu. Jadi, nan sumbayang ko kalakuannyo ado ampek, Bu. Tagak, rukuak, sujuik, duduak. Dalam kalakuan sumbayang ko diambiak oleh asa tubuah nan kasa. Man asa tubuah nan kasa? Api, angin, aia, tanah. Tagak kalakuannyo api, mangko tagak dalam sumbayang. Rukuak kalakuan angin, mangko rukuak dalam sumbayang. Sujud kalakuan aia, mangko sujud dalam sumbayang. Sadangkan duduak kalakuan tanah, mangko duduak dalam sumbayang. Jadi, nan ampek ko lah mampunyai hakikat, ado lo ampek. Ma nan hakikatnyo? Tagak kalakuan api, hakikatnyo wujud. Rukuak kalakuan angin, hakikatnyo ilmu. Sujud kalakuan aia, hakikatnyo nur, sadangkan duduak kalakuan tanah, hakikatnyo suhud. Baa ampek? Karano banyak sagalo ampek. Allah Subhanahu wa Taala mamarintahkan kapado malaikat nan paling acok banamo malaikat nan barampek, Jibril, Mikail, Israfil, Izrail. Khalifah Rasyidin ado pulo ampek, Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Sahabat dari padusi ado pulo ampek, Khadijah, Maimunah, Salamah, Salawah. Koma angek badan ampek pulo ramuannyo, Cikupai, Cikarau, Citawa, Cidingin. Jadi itu, dalam rakaat dalam sumbayang diambiakkan oleh sagalo anggoto tubuah. Zuhur bara, Bu? Ampek. Duo tangan, duo bahu. Asar? Ampek. Duo mato, duo talingo. Magrib? Tigo. Duo lubang iduang, ciek lubang muncuang. Kan iyo, bunyi tak? Isya? Duo paho, duo batih. Subuah? Ciek angok ka ateh, ciek angok ka bawah. Kok ka ateh-ateh ni angok ka bawah, apo namonyo, Pak? Ujuang-ujuangnyo mati. Kok ka bawah ni angok ka ateh-ateh le, ujuang-ujuangnyo mati pulo. Jadi, kalau indak sumbayang subuah awak, barati paja tu lah mati. Inyo sumbayang le. Kalau zuhur ndak sumbayang nyo, ndak punyo tangan, ndak punyo bahu itu. Asar indak sumbayang, indak punyo mato, indak punyo talingo. Kalau magrib nyo indak sumbayang, indak balubang iduang, indak balubang muncuang. Kalau isya nyo indak sumbayang, indak bapaho, indak bakaki. Jadi itu, Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Jadi, dalam sumbayang ko lah, malakukan sumbayang ko lah seolah-olah awak mati esok hari. Jadi mati. Kain basah dibawa mandi, tapi mandi dibawa pulang. Kok nyampang kito lah dahulu mati, nan arato kan dibagi. Dibagi urang. Jadi, kasus spring bed tabawa masuak kubua atau batingga? Tingga. Baju rayo bisuak ko tabawa masuak kubua atau batingga? Tingga. Kan iyo tingga kasadonyo. Kain basah dibawa mandi, abih mandi dibawa pulang. Kok nyampang ibu-ibu dahulu mati, apak-apak dilariannyo di urang. Eh, ustaz, nyo pernah bajanji samo ambo dulu. Apo janjinyo? Sehidup semati. Nyo pernah mangatoan samo awak di pelaminan. A nan katonyo, cinto ka diak diibaraikkan, gunuang tinggi kan ambo daki, lautan akan ambo seberangi demi cintaku kepadamu. Tu kicuah manyerbuk. Kicuah, ya. Sehidup semati tu kicuah manyerbuk. Nyo panah lah dagiangnyo, ambo pantun sajak buah parah sudah bagatah lu. A pantunnyo, siangik limbo pati tacukiak kidang sadang muko, bumi jo langik alun lai cinto ka adiak lah duo. Jadi, nan kamatian lah sangaik dakek. Nyo ndak mungkin apak-apak nan iduik di kuburan, kalau nan ibu mati. Nan ibu di kuburan, nan apak-apak iduik indak di kuburan. Jadi, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Tu mangkonyo, kini nan tu apak-apak oleh Pak. Pak. Pak, jadi ibu-ibu kini apak-apak oleh. Awak alun mati dek Pak, sakik awak baru lah mulai kusuah. Ka kamar mandi se babimbiang lah mulai kalua lo. A nan kecek ibu-ibu. Oi Jo. Kok di lua se Ajo lalok baa? Kok ka basuruah Ajo lalok di lua? Kok datang beko dunsanak, kok datang beko tetangga, kaponakan, kok sagan dek Ajo ka kamar, sadangkan Ajo se ka kamar mandi se babimbiang, batua salah? Kan iyo batua, walaupun batua, Pak, awak tausia kalua. Bisuak mangecek lai, "Oi Jo, tamu banyak, kaponakan banyak, sadangkan Ajo se ka kamar mandi se babimbiang, kok di dapua Jo lalok baa?" Jadi, jawab, kok diusia sakali lai dek Pak, di balakang rumah kito lalok. Sabab rumah tu lagi dapua. Maranggam rumah gadang, maranggam rumah rancak, ciek ka rami indak ditolong urang, kito lah hijrah ka dapua. Tu mangkonyo, kito jo sumbayang diibaraikkan lapiak pandan. Bana lapiak pandan? Lapiak pandan jolong di padi, nyo taratak di dakek urang banyak. Lah mulai rusuah lapiak pandan, talatak di dapua. Nan pandan jo lapiak juo. Lah mulai capiak-capiak lapiak pandan, tacampak ka balakang rumah. A nan kecek pandan, "Eh, lapiak, kalau manjadi apo engkau lapiak, sampai bilolah engkau iduik ko, sampai manjadi abu engkau, bialah ambo samo jo engkau." Iko nan kawan awak cari di dunia ko. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Sesungguhnya sholatku, ibadahku, hidup dan matiku itu hanyalah karena Allah sajo. Jadi, apo nan awak banggaan iduik di dunia ko? Sadonyo ka tingga. Nan awak, walaupun inyo indak bisa tagak, duduak se sumbayang. Inyo ndak bisa lo duduak doh, Ustaz, tidua lai. Rusuak sakik lo, Ustaz, babariang lai. Babariang lamo lo, Ustaz. Pakai tangan ge lah sumbayang. Tangan indak amuah bagerak, Ustaz. Mato se dikijok-kijokan. Mato indak amuah lah bakijok, Ustaz. Inyo sumbayang leh, berarti paja ko lah mati ko. Inyo sumbayang leh. Ibu, oh, Bu. Ibu inyo disumbayangan atau sumbayang surang? Kalau inyo disumbayangan, alun masuak lai, Bu. Ibu inyo mambaco Yasin atau dibacoan? Galak kaduonyo. Satuju tadi tu. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Jadi, ikolah, marilah kita samo-samo bataubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala sabalun kita mati. Kalau mati dek, Pak, "Ya laitani kuntu turaba." Alangkah baiknya seandainya aku dahulu menjadi tanah. Kalau di pusaro, Pak, ado urang. Kalau amal awak buruak, ado urang dakek kito. Sangaik buruak dan baunnyo busuak. Batanyo awak ka urang tu, "Siapa engkau?" Ndak tahu engkau, bantuak kau buruak, baun kau busuak. Anak kecek urang, kini nyo tahu ambo buruak, baun ambo busuak. Iyo. Nah, lah, katiko iduik di dunia, ikolah amal engkau, amal perbuatan engkau. Parangai engkau iduik di dunia buruak. Kalau ado urang nan rancak, nan elok amalnyo iduik di dunia ko, tibo urang nan gagah, baunnyo harum, ateh bau daripado minyak kasturi. Jadi, Ibu Narung, siapa engkau? Nan tanyo, ikolah amal perbuatan engkau di dunia ko. Jadi, amalan kito, jan sampai kito mati, kito alun sempat bertobat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya ayyuhalladzina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha. Wahai orang-orang yang beriman, bertaubatlah kamu kepada Allah dengan taubat yang sebenar-benarnya. Jadi, bataubat lah jaleh kito. Syarat bataubat tu ado tigo. Nan partamo, manyasa. Manyasa awak dari ateh sagalo perbuatan awak. Manyasa awak dari ateh doso-doso awak. Kalau minum tuak banyak, manyasa awak. Ambo manyasa kini, Wak. Tuak nan minum juo. Tu ado manyasa namonyo tu. Nan kaduo, baranti. Bukan cuma manyasa, tapi juga barenti. Nan katigo, awak bajanji indak baulang lagi. Kalau saminggu nan maulang baliak, itu tobaik sambalado namonyo tu. Bagaimana tobaik sambalado? Katiko makan lado taraso padeh, manyasa, baranti, dan indak baulang lagi. Sasudah 2 minggu, tanyo mancari lado tu baliak. Inyo makan lado tu baliak. Tu kan tobaik katigo urang manyambaliah, nan tarakhir ko lah nan kapado urang. Nan tigo nan basampai tadi, itu hanyo kapado Allah. Ditambah jo Allah ciek lai, nan untuak urang kecek. Mangambalikan arato urang nan panah kito ambiak. Itu nan kambalian. Nan ado arato urang kini leh. Minta maaf, takarigak lah urang tu. Oi, Jo. Pitih Jo dek ambiak agak 100 ribu batang. Maaflah ko, Jo. Ndak bisa. Ah, tapaso wak cari. Wak cari tampek yang halal. Jan tak bacilok lo ko tak impak untuak mambali neh. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Jadi, bertobatlah kito kapado Allah sabalum ajal kito tibo. Yang namonyo kematian itu ndak bisa kito hindari. Mati tak bisa untuk kau hindari, ke mana pun engkau lari, ajal pasti kan menghampiri. Oh, mati. Jadi baitu. Batobat kito sabalun kito mati. Sabalun nyawa kalua dari tubuah, itu kito batobat. Batobatlah iko, Bang. Ndak sumbarang-sumbarang batobat, nampak ko. Manyasa, iyo bana-bana manyasa. Ndak muluik se ngecek manyasa. Baranti, iyo bana-bana baranti, bukan sabanta nan baranti. Bajanji nyo ndak ulang lai, iyo bana-bana ndak bajanji. Sampai manangih kadang-kadang batobat. Urang nan batobat ko lah seperti bayi baru dilahirkan, indak punyo doso. Lai, amuah ibu-ibu indak punyo doso? Amuah indak? Weh, urang, amuah indak punyo doso? Takkan tu, eh. Itulah, mari kita samo-samo bertobat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Jan sampai kito mati dahulu, baru kito takana batobat. Jadi, ingek kito nan namonyo dari kematian. Iduik di dunia cuma sabanta. Ndak ado lai. Nan iduik di dunia ko lah nan manantuan awak di akhirat nanti. Ndak ado iduik sudah di dunia ko lah. Kalau iduik di akhirat itu mampatanggungjawabkan kahidupan kito di akhirat nanti. Wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhriju lahu yaumal qiyamati kitaban yalqahu mansyura. Wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi. Pada setiap manusia akan dikalungkan, akan diletakkan amal perbuatannya di lehernya. Wa nukhriju lahu yaumal qiyamati kitaban yalqahu mansyura. Pada hari kiamat, Allah beri sebuah kitab dalam keadaan terbuka. Jadi, apo isi kitab tu? Isinyo adalah amal perbuatan kito katiko kito iduik di dunia. Lalu Allah berfirman, "Iqra kitabaka kafa binafsika alaika hasiba." Iqra kitabaka, bacalah kitabmu, kafa binafsika alaika hasiba. Cukup pada dirimu sendiri, sebagaimana hari penghitung atas dirimu sendiri. Tu di hari kiamat nanti, al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Al-yauma nakhtimu ala afwahihim, akan kami kunci mulut mereka. Wa tukallimuna aidihim, tangan-tangan mereka akan bicara kepada kami. Wa tashhadu arjuluhum, kaki mereka akan menjadi kesaksian. Dimakannyo sibuk terhadap apa yang kalian lakukan di dunia ini. Jadi, ibu-ibu, jan marok saksi dari suami. Saksinya anggota tubuah kito surang. Kalau apo rasakinyo Allah nan manantuan, kok kayo nyo Allah, kayo kito, Ibu. Kalau bansaik kato Allah, bansaik. Mau Allah lah bafirman dalam surah Yasin. A bunyinyo, "Innama amruhu idza arada syai'an an yaqula lahu kun fayakun." Kun fayakun, kata Allah, maka itu yang akan berlaku. Akan terjadilah, alla yurid wa anta yurid, wallahu bima yurid. Aku punya kemauan, kamu juga punya kemauan, Allah juga punya kemauan. Tapi kemauan Allah lah menjadi kenyataan di muka bumi ini. Itu yang nyato kito. Kito inyo kayo, tapi Allah indak bakandak, mako kito indak kayo. Walaupun presiden bana pangkaik awak, nan nyawo indak bisa dibali. Kalau mati, kato Allah, mati kito. Nan nyawo indak bisa dibali. Adon awak sering mambaco kalimat la ilaha illallah, nan kalimat la ilaha illallah ko ado lo tigo tingkek. Itu harus dipahami. Nan partamo, la ilaha illallah, nan dipahami indak ado, tidak ada Tuhan selain Allah. Tingkek kaduo, la ilaha illallah, aku menyembahkan Allah. Tingkek nan paling tinggi, kalimat la ilaha illallah, indak ado yang disambah salain Allah. Itu. Nan maangguak apo pulo nan awak angguakan. Itu bamakna. Nabi Muhammad sabalun Isra Mi'raj, dioperasi Nabi jantuang sabalah kiri warna itam sampai ubili dioperasi. Dan kito maoperasi pulo jantuang kito warna itam sabalah kiri dengan kalimah la ilaha illallah. Tu mangko diangguakan la ilaha illallah. La ilaha illallah. Kalau Nabi dengan kalimat tunjuak Jibril nan dipakainyo. Awak ndak mungkin lo pakai tunjuak Jibril lah. Dengan kalimah la ilaha illallah. Itu. Dalam khusyuk sumbayang ko harus ilang dilapan. Ampek di lua, ampek di dalam. Ma ampek di lua. Urek tulang. Urek tulang jangek kulik. Nan ma nan ampek di dalam ati jantuang ragu bapungguang. Diantak awak di pisau, katiko sudah sumbayang, lalu baa deh, Pak. Taman uang, Pak. Ado makan, Pak. Sumbayang di ateh daun pisang bisa kito kalau lah ilang lapan. Jan di ateh daun pisang, di ateh lauik bisa kito sumbayang. Tapi kapa di lauik kan. Tu lah ilang katonyo tu. Ndak ado di dunia doh, nero. Sumbayang tu lah mamati, kajinyo dulu mamatian diri sabalun mati. Nan diparajan caro mailang ne. Tu nan payah. Caro mailang tu nan payah. Awak sumbayang, Allahu Akbar. Takana awak jawi makan. Takana dek awak sawah di ladang lai. Tu alun namo tu. Baa tu, karano banyak awak nan lalai taradap sumbayang. Malalainyo, "Hayya 'alas shalah." Ado jawab awak, "Taruihlah." Katiko Isya, hayya 'alas shalah. Anan jo, tunggu dulu, ambo ka coki leng. Nyo tu lah main bola kadai. Mencari. Cokinan. Ah, mana cokinan? Tomato nan. Ko tomato ah. Ah, nah, awak dapek kopi sakarek jiga sabatang. Alah tu. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Ucap hayya 'alas shalah. Anu nyo awak, matalepon kawan awak. "Assalamualaikum, Jo." "Waalaikumsalam." "Ado chip, Jo?" "Chip ado, menyawan." Masalahnyo ni pitihnyo, 85 lagi musape, wan. Dijamin se ekspor dang. Di Malaysia dah payah cari dang. Di Malaysia cari tu, di Malaysia. Cubo di Indonesia. Di Indonesia tu. Di Indonesia cari, di Malaysia payah dengar. Ya, Pak. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Katiko kalimat hayya 'alas shalah, anan jawab, kabanyakan taruih. Bang itu, karano awak ado takicuah dek dunia. Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum min zikrillah. Wahai urang-urang nan baiman, jangan kalian lupo kapado Allah. Kalau lupo, payah. Bakecek inyak pandai basalawek dulu. Dek ulang alamak karajo bari tidingi, mancari ladang jo mancari sabik, mato jarum jo mato pinjaik, lah tinggi ngga pulo sumbayang muga. Ulang alamak duduak di palanta. Manonton TV jo parabola, mancaliak dunia dalam berita. Dari Jokowi lah sampai ka Corona, lah tinggi ngga pulo sumbayang Isya. Ulang alamak lalok ka bawah. Dari nginggau lah pindah ka dalam tabuah, ari pagi saliwik tambuah, ayam bakukuak dari malanguah, kironyo ari lah jam 10, lah tinggi ngga pulo sumbayang Subuah. Ulang alamak karajo di dapua. Mambuek suji, mambuek bubua, mambuek paragede jo mambuek cindua, lah tinggi ngga pulo sumbayang Luhur. Ado ulang alamak baolahraga. Balari-lari jo bakaja-kaja, main tenis jo main bola, lah tinggi ngga pulo sumbayang Asar. Ado ulang alamak jadi sopir oto. Dari Bukittinggi ka Pasaman Barat, tibo di Simpang Ampek usaha oto. Pagi-pagi pulangnyo sanjo, lah tinggi ngga pulo babuko puaso. Iko taulakan kesibukan dunia. Sumbayang tingga, puaso tingga, sadonyo diulahkan kesibukan dunia. Wahai manusia, engkau telah tertipu daya oleh dunia yang panas. Itu adalah ujian bagi kita. Dunia sementara, akhirat selama-lamanya. Orang kaya mati, orang miskin mati, raja-raja mati, rakyat biasa mati. Ndak ado nyawa nan kadang lai. Katiko kiamaik nanti, ndak ado urang nan iduik di dunia, mati kasadonyo. Walaupun presiden bana pangkeknyo, mati. Tu mangko doso wak ditambuih dengan taubaik. Ndak bisa doso ditambuih dengan uang. Kalau doso bisa ditambuih dengan uang, tentu Menteri Keuangan nomor satu masuk surga. Tu, ndak bisanyo. Pemimpin tu lah nan gadang aponyo, amerah, nan ditanggung jawabnyo di akhirat nanti. Presiden tanggung jawab Indonesia kasadonyo. Mano tu, kalau ndak adilnyo, manuntuik urang di akhirat. Ya Allah, iko palo haji ambo, iko palo zakat ambo. Anang, kecek lai urang manyabuikan. Ya Allah, inyo memang rajin sumbayang, inyo memang rajin zakat, tapi ambo panah caci maki. Betul? Betul, ya Allah, kasih pahala solat, kasih pahala zakat. Kalau lah abih pahalo, urang manuntuik masih banyak, apokoh kito indak rugi di akhirat nanti? Sabalun itu, Pak, Bu, Bang Datuk, karano Nabi ko lah mi'rajnyo malam, bako nak siang. Bako nak siang jam 9, Nabi tabang ateh, nampak di masyarakat, ya, oi, santiang Nabi kito. Kalau malam tu lah 27 Rajab, malam tu sangaik kalam. Kalau di kampuang ambo, malam sangaik, di siko apo namonyo, Pak? Samo yo. Berarti samo bahaso urang. Jadi, malam tu lah, maknanyo apo? Nabi kito mambawa kito dari nan kalam ka nan tarang. Sabab itu, Nabi diasiang aia tigo galeh. Nan partamo tuak, nan kaduo aia susu, nan katigo aia putiah. Nan diminum ini Nabi aia susu. Anu kecek Jibril, "Eh Muhammad, silakan pilih yang engkau minum." Ah, jawab Nabi. Anu dijawab oleh Nabi. Jadi, ambo minum deh. Bismillahirrahmanirrahim. Ambo dah minum lah, Bu, mancontohan. Mancontohan nak minum gai dah. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Jadi, nan mambuek kito bahagia di akhirat nanti, amal perbuatan kito nan kito pertanggungjawabkan yo banyak. Nan kaduo, anak-anak yang solehah, nan hafiz-hafiz Quran, bagian mahkota bantuan. Itu. Karano Nabi alah maninggaan Al-Quran dan Sunnah. Itu nan awak baco, itu pedoman iduik kito. Kalau urang kinali nan mangatokan adaik basandi sarak, sarak basandi Kitabullah. Kan Kitabullah ko Al-Quran. Nan baca pesantren tu sarak. Nan acok pakai tu adaik. Adaik basandi sarak, sarak basandi Kitabullah. Itu nan namo sabananyo. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Mungkin iko yang dapek ambo sampaian, kalau ado kekhilafan dan kesalahan ambo, ambo minta maaf kepada Allah, ambo minta ampun. Baa pamanfaat, Bapak? Baik. Ambo akhiri dengan pantun. Seandai terbit bulan purnama, ternyata bintang tak muncul jua. Bila nanti kita berjumpa, semoga Allah meridai kita. Saya akhiri banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi. wabarakatuh. Terima kasih kita ucapkan kepada Ustaz Doni. Mudah-mudahan apa yang disampaikan oleh beliau kita ambil hikmahnya dan kita laksanakan di kegiatan sehari-hari kita. Mungkin sampai di sinilah acara malam kita pada hari ini. Apabila ada kesalahan yang baik disengaja maupun tidak disengaja, kami mohon minta maaf. Kami akhiri dengan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.